Intentamos robar a alguien. No es mi hermano. No es nadie. Una persona desconocida y yo no lo conozco. Trenostruzzo Turbo 3000. Trenostruzzo Turbo 3000. Camila, no sé si conocido ese nombre. Mi hermano se salió, Carlitos. Y eso me preocupa porque tengo que luchar yo solo. Carlitos sabe defenderme como yo me defiendo igual, como yo le defiendo a Carlitos igual. Me va a dar mucho miedo. Pues somos niños o niñas. Somos niños, no niñas. Así que comenten si son niños y suscríbanse a los que son niños. Ay, me salgo.